Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulil karim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu yang saya sangat-sangat kasih sekalian. Moga-moga pada petang ini insya-Allah bapak-bapak, ibu-ibu begitu senang sekali mendengarkan apa yang ingin saya kongsikan bersama pada petang ini. Maka tajuk yang saya pilih pada kali ini yaitu wajib bagi kita mencari mursyid. Dan saya akan terus mengembangkan, melebarkan, menceritakan siapa itu mursyid. Bagaimana ciri-cirinya sehingga ia dikenali benar-benar sebagai seorang mursyid yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tamanya izinkan saya untuk membacakan satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi dari Ibnu Abbas. Apa ya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kun ma'allah wa illam takun ma'allah fakun ma'a man kana ma'allah fa innahu yusiluka ilaih au kama qala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah engkau selalu beserta Allah, dan jika tidak beserta Allah, hendaklah engkau beserta dengan orang-orang yang beserta dengan Allah agar engkau disampaikan kepadanya. Begitu. Jadi dalam hadis tersebut diberi satu isyarat kepada kita. Apaan itu? Yakni hendaklah kita ini selalu sedapat mungkin untuk beserta dengan Allah hatinya. Yakni hati kita untuk beserta dengan Allah. Tapi yang enggak mungkin pada adatnya. Lalu kalau hati itu kerana apa enggak bisa? Kerana kita ini selalu lalai, Pak. Selalu cuai. Dan jika tidak beserta Allah, hendaklah engkau beserta dengan orang-orang yang beserta dengan Allah, yaitu nabi-nabi dan rasul-rasul. Lalu nabi-nabi pun dan rasul-rasul kita enggak punya. Artinya mereka telah wafat. Jadi yang tinggal lagi guru mursyid. Maka dengan guru mursyid tadi, engkau akan disampaikan kepadanya, yakni kepada Allah. Namun demikian, ada juga perincian di peringkat yang tinggi lagi. Walaupun Nabi itu sudah wafat, tapi masih lagi kita berhubung dengannya. Sebagaimana tahiyat yang kita baca. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kita memberi salam kepada Nabi yang sudah wafat, lalu Nabi menjawab. Bahkan kita boleh bertawasul dengan Nabi SAW. Itu peringkat tinggi. Peringkat tinggi, Pak. Itu kita bicara lain mungkin. Di lain masa. Dan ada lagi. Yaitu hadis kursi. Yang menyebut, Ya ibadi, ati'ni aj'aluka rabbaniyan takulu li syai'in kun fayakun. Artinya, wahai hambaku, taatlah kepada aku, nescaya aku jadikan engkau memiliki kuasa. Kuasa apa? Yaitu kuasa ketuhanan yang bisa disebut kun fayakun. Engkau berkata sesuatu maka jadilah, maka terjadilah sesuatu itu. Sebelum ini kuliah-kuliah saya selalu menyebutkan yaitu manusia ini kosong. Manusia ini maha zero. Manusia tidak ada kudrat, tidak ada kuasa, tidak ada apa-apaan, kosong begitu. Tidak boleh berbuat apapun. Tetapi apabila manusia kita berusaha untuk menjadi orang yang baik,
orang yang soleh, orang yang bertakwa. Sehingga satu peringkat kita dianugerahkan sebagaimana apa yang disebutkan dalam hadis-hadis tadi. Yaitu menjadi seorang yang sangat-sangat bertakwa. Atau disebut sebagai seorang mursyid yang mendapat petunjuk. Sehingga apa yang dikata Allah izinkan. Bukan bermakna mursyid ini mempunyai kuasa. Bukan begitu dong. Bukan bermakna wali mempunyai kuasa, mursyid mempunyai kuasa. Bahkan Nabi juga enggak punya apa-apa kuasa. Tetapi bila ketaatan kita mencapai satu peringkat, darjat yang Allah benar-benar redha dengan kita, kena faham baik-baik. Maka Allah menganugerahkan apa dia? Rabbaniyan. Bila kita cakap saja diizinkan. Makamnya makam kun fayakun. Ini semua peringkat tinggi. Untuk membuktikan, menjelaskan, menceritakan akan kepentingan mursyid. Begitu. Faham Pak? Sekarang saya mau menyebut sedikit siapa itu mursyid. Mursyid itu yang sebenar-benar mursyid yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dunia ini beserta hujah yang cukup matang, begitu. Bagi memberi petunjuk kepada orang yang sesat, orang yang tercengang-cengang kehairanan dalam mencari kebenaran. Dia menjelaskan, menerangkan kepada manusia tentang kehendak Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut tahap kemampuan akal mereka dengan penuh kasih sayang. Begitu. Paham Pak? Seterusnya yang dikatakan mursyid itu yang mencapai satu peringkat dalam ikutannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membuatkan si mursyid tadi, si mukmin tadi tidak dapat terlepas pandangannya kepada Rasulullah walau sekadar sekelip mata atau kurang dari itu. Wah. Hebat itu Pak. Dia juga langsung tidak berbeza dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sekecil-kecil perkara. Maknanya dalam akhlaknya persis sebiji begitu mengikut akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru itu mursyid yang bagaimana ni di akhir zaman ini? Maka mursyid yang sebegitu mencapai taraf mujaddid. Sekarang sudah di berapa hijrah sekarang ya Pak? 1442 hijrah. Bermakna kita berada di kurun yang ke-15. Maka mursyid, mujaddid yang bakal zahir itu adalah Imamul Mahdi. Kita kena faham. Dialah ketua wali, dialah sahibuz zaman, dialah mujaddid, dialah mujtahid, dialah mursyid yang sebenar-benarnya. Namun demikian ada juga lagi satu tokoh yang ramai tidak tahu lagi siapa dia, yaitu Fatah At-Tamimi. Dia ini zahirnya, berperanannya sebelum lagi daripada Imam Mahdi. Dia ini mursyid, tahapnya, makamnya, kedudukan mujaddid juga, tapi bawah sedikit daripada Al-Mahdi. Dia ini guru mursyid, bahkan wajib kena mencarinya, berbai'ah dengannya. Makanya kepimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman ini melalui siapa? Melalui ustaz-ustaz? Bukan dong. Melalui motivator? Bukan juga. Melalui ustaz-ustaz biasa, ulama biasa? Pun enggak juga. Jadi melalui siapa? Melalui mujaddid. Sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha yab'asa li hadzal ummah ala ra'si kulli mi'asana ma yujaddid laha amra diniha. Maksudnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya. Apa katanya? Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah mengutus pada umat ini, yakni di setiap awal 100 tahun seorang mujaddid yang akan memperbaharui urusan agama mereka. Jadi mujaddid ini bertaraf mursyid, wali. Bahkan mujaddid itu yang tertinggi sekali. Arif billah, bukan alim billah. Arif billah lagi. Dia ketua segala mursyid-mursyid yang ada. Itu mujaddid. Ketua kepada semua wali-wali yang ada. Sebabnya datangnya kok 100 tahun sekali. 100 tahun baru datang
superhero-nya begitu. Begitu ya. Jadi yang disebut sebagai mursyid yang sebenar-benar mursyid di akhir zaman ini ceritanya sebelum Al-Mahdi ya, yaitu mujaddid. Sebagaimana Imam Suyuti, setengahnya menyebut Imam Sayuti, yang mujaddid kurun yang ke-9, ia datang dengan karamahnya, yaitu menghuraikan bagaimana imam mujtahid berijtihad. Itu peranan Imam Sayuti atau Imam Suyuti. Maka mujaddid atau mursyid, ketua segala mursyid sebelum zahirnya Al-Mahdi itu adalah Fatah At-Tamimi, yang akan berperanan, yang sudah pun berperanan sebelum menyerahkan kuasanya kepada Al-Mahdi. Maka ciri-ciri mursyid di akhir zaman atau ciri-ciri mujaddid, bukan mursyid biasa ini, ketua segala mursyid, mujaddid ini. Apa ciri-cirinya yang dikatakan benar-benar mursyid itu? Sudah ada. Bukan belum zahir lagi, bukan belum ada lagi, sudah ada Pak. Apa ciri-cirinya? Yang pertama, zahirnya di awal kurun, sekarang sudah lebih awal kurun. Yang keduanya, dia paling bertakwa di zamannya. Paling bertakwa itu artinya yang paling kenal, paling cinta, paling takutkan Tuhan di zamannya. Arif billah. Datangnya ya 100 tahun sekali. Tentulah spesial, tentulah istimewa. Kan gitu. Maka kedatangan mursyid ini atau kedatangan mujaddid ini umpama kedatangan rasul-rasul kepada masyarakat. Kalau masyarakat Arab jahiliyah, yaitu kedatangan Rasulullah kepada masyarakat Arab jahiliyah. Untuk apa? Untuk memperkenalkan Allah sebagai Tuhan dan Islam sebagai cara hidup yang selamat dan menyelamatkan. Seterusnya lagi, yang dikatakan mursyid atau mujaddid akhir zaman ini, di zaman ini, mendapat ilmu ilham atau ilmu laduni secara langsung, terus itu dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Maksudnya bertakwalah kamu kepada Tuhan, Tuhanlah nanti akan mengajar kamu. Dalam surah Al-Baqarah ayat 282. Langsung Nabi juga menyebut dalam hadisnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man amila bima alima, allamahullahu ma lam ya'lam." Maksudnya, barang siapa mengamalkan apa yang dia tahu, Allah akan mengajarkan apa yang dia tidak ketahui. Kemudian lagi mursyid. Mursyid yang memberi petunjuk sebagai sebab, yang memberi petunjuk yang sebenar-benarnya Allah Subhanahu wa taala. Lalu mursyid ini dia mempunyai karamah. Kalau Rasul dan Nabi digunakan mukjizat, maka karamah ini adalah kejadian luar biasa yang berlaku pada diri wali-wali Allah dan para mujaddid, yaitu mursyid. Karamah juga dapat dikategorikan atau dibahagikan kepada dua. Ada yang berbentuk lahiriah, ada yang berbentuk maknawiyah. Kalau berbentuk lahiriah, contohnya boleh terbang. Boleh terbang Pak. Boleh berjalan atas air begitu. Subhanallah. Tidak merasa panas dibakar. Kalau karamah maknawinya pula, sabar dalam mendidik, sabar dalam berjuang. Diberi ilmu-ilmu yang mampu, yang diberi izin oleh Allah mengubah hati manusia kembali kepada Tuhan, cinta dan takut kepada Tuhan. Dan mujaddid yang datang, mujaddid yang sudah berperanan, mujaddid ini dia membangunkan taifah atau jamaah, membina taifah setiap zaman, setiap kurun, agar bara api Islam agar tidak padam. Atau ringkasnya kita menyebut mursyid di akhir zaman, ketua mursyid di akhir zaman adalah mujaddid. Mujaddid ini dia mempunyai keluar biasaan, mempunyai karamah. Yang mempunyai karamah yang tersendiri. Mujaddid ini adalah guru, ayah, pemimpin, sahabat perjuangan, pribadi, sikap, akhlak, cermin
tempat pengikut melihat diri dan contoh ikutan untuk mereka membaiki diri. Dan rumusan daripada apa yang saya mau sampaikan pada petang ini adalah Mujaddid kurun yang ke-14. Sebelum zahirnya Al-Mahdi, Mujaddid kurun yang ke-15. Dan apabila nanti zahirnya Al-Mahdi, maka Mujaddid kurun yang ke-14 ini bergabung dengan Mujaddid kurun yang ke-15. Jadi Mujaddid bersama. Siapa itu? Yaitu Fatah At-Tamimi. Fatah At-Tamimi, yaitu Wazir Al-Mahdi, orang kanan Al-Mahdi, yang akan menyerahkan kuasa negara kepada Al-Mahdi. Dan yang terakhirnya, sebelum mungkin disambung untuk siri yang seterusnya, Mujaddid ini, Fatah At-Tamimi ini tidak dapat dihalang atau dirosakkan oleh musuh. Walau apapun terjadi kepada jamaahnya, ia kok bisa terus begitu. Relevant. Terus saja boleh berjuang. Tidak dapat dimatikan, tidak boleh dimusnahkan perjuangannya, jamaahnya. Begitu sekali, ya. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Jadi begitulah Allah memelihara taifah jamaah yang dipimpin oleh Fatah At-Tamimi. Lalu kesimpulannya apa ya? Kesimpulan yang penting pada petang ini ialah kita wajib mencari siapa? Mencari mursyid yang global, mursyid yang ada contoh ikutan secara menyeluruh, mursyid yang bertaraf mujaddid, yaitu Fatah At-Tamimi, kerana ia dijanjikan sebagaimana hadis Nabi SAW, taji'u rayatu sud min kibalil masyriq ka'anna qulubahum min zubaril hadid faman sami'a bihim falyatihim falyubayyi'hum walau haban al salji. Apabila kamu bertemu dengan jamaah ini, taifah ini, ketuanya, pemimpinnya adalah Fatah At-Tamimi. Dan Fatah At-Tamimi itu sebenar-benarnya adalah mujaddid. Maka berbai'ahlah. Falyatihim falyubayyi'hum. Bai'ahlah. Maka saya ingin memberitahu, yaitu sesungguhnya Fatah At-Tamimi ini sudah ada. Sudah bergelanggang, Pak. Sudah berjuang. Sudah ada jamaahnya. Sudah ada taifahnya. Sudah memimpin, sudah berjaya. Hanya menunggu saat dan ketikanya. Bila, ya saya pun enggak tahu bila. Tapi hampir sudah. Hampir. Makin dekat insyaAllah. Akan diserahkan satu kuasa untuk diserahkan kepada Al-Mahdi. Sekian dulu sehingga kita sambung ke sesi yang seterusnya. Ke siri yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.